Ifala hili KTV takupasirani video chonde musayisire panjira ionereni mpaka kumapeto ndikuipanga share komanso subscribe kwa omwe simunapange subscribe pano pa Lahiri KTV. Pansi pa ulamuliro wa boma la Achakwera, amalawi ambiri akulira chifukwa cha malonjezo abodza omwe President Lazarus Chakwera ankapereka kwa amalawiwa nthawi ya kampeni. Achakwera ananena kuti iwo ngati sadzasintha zinthu akangolowa mboma zaka ziwiri adzatula pansi udindo wa president. And within the first 2 years of being president, I will change everything in the way that we run things. If I don't change everything in 2 years, I will resign. So if you want to build a new Malawi, ya ADMAC madera ambiri. Tufuna kuti pakhale ADMAC yatsopano kulikonseko. Kuja kwa tiye Malemya, kwa Kuntumanje, kuno kwa Mlumbe. Kuti tichulukitse ADMAC kuchoka pa 62 kufika pa 80. Zimenezo zitanthauza kuti amalawi atumikiridwe mokwanira chifukwa ADMAC imene tiyikhazikitsa ife isiyana ndi zilipozi za masanjezi. tell everyone that doubts that they should no longer doubt. We know who imports fertilizers. We know where they get these fertilizers. We know how much they pay for these fertilizers. They are the ones who have actually assured us that this is a doable thing. Below 5,000 price. I just said so. Amene amaitanitsa fertilizer kumalawi kuno timamdziwa. Timadziwanso landed cost ya fertilizer obwera kuno. Zimene timachita kunoku nkuononga anthu akuno kumidzi. Mukamba ife tikunena kuti fertilizer izisa mtengo 4,000 nkanthu tikunena zoonadi zimenezo zichitika. Nthawi ya ulamuliro wa ADM kula kampani yopanga fertilizer. Komanso lidzakhazikitsa fertilizer manufacturing companies mafactory konkuno ndezidzatsikiratsikira zimenezi. Kumbali za maphunziro, Achakwera ananamizanso ana asukulu aku Chanko kuti adzamanga nyumba yapamwamba yosanjikana zipinda zokwana 10. Ku Chanko yembekezani ndikubweretsa 10-story hostel. Kumeneko sitifunanso kuti anthu asowe kokhala. Koma padakali pano zitukuko zolozeka ndi zomwe zija anasiya a Profesa Arthur Peter Mutharika. Komanso ku Mzuzu University nakonso anawanamiza ophunzira kuti azawamangira kampasi yatsopano. Tukambaruza kampasi yatsopano ya Mzuzu University. Tikhalenso tiramanga Mombera University. Tikamata teremu yathuyi koma ikamata noni term imene ndiye kuti university yatsopano kuno yamangidwa. Achakwera ndi bodza lawo ananamiza achinyamata kuti azawalemba ntchito
ndipo achinyamata omwe adzalembedwe ntchito adzakwana 1 million, yomwe amayitchula kuti 1 million jobs. Malawi wokomera ino achinyamata pomamaliza chaka chamawachi tifuna tidayambitsa ntchito zoposa 1 million. Koma achinyamata pano sanakwaniritse olo mfundo imodzi. Tifuna kuti zipatala zimene zilipo panopa mwachitsanzo chipatala cha Domaso chikhale district hospital. Tifuna ma health centers atsopano 5 kuti chiwerengero chichoke pa 20 chifike pa 25. Achakwera ananamizanso anthu za chipatala chachikulu chatsopano ku Mzuzu. Tifuna kuti kunoku tikhale ndi fully built referral hospital ndi masukulu ena watsopano kumpoto kuno zikhalepo zimenezi zokhazikika bwino osati za mahafu. Ku Mzuzu komwe ananamiza anthu kuti azawamangira stadium yatsopano. Timange youth center kumeneku. Msonkhano wina tisadzachitire pano panja tikachitire pa stadium yatsopano. Kodi pano Achakwera anamanga stadium yatsopano ku Mzuzu? Nkhani ina ku Mzuzu ndi ya Oton Chira International Airport. Tikangolowa tiyambiretu kumanga Oton Chira International Airport. Achakwera ananamiza anthu ogwira ntchito mboma kuti azidzalandira malipiro awo nthawi yabwino. Akalandira pa Saturday 1 kodi kayamba chani pa 20 ife ndiye tidzangokhazikitsa kuti aliyense alipidwe pa 27. Koma padakali pano Amalawi ndi 450 kwacha. Elo wiki yosatha azidziwa mafuta achakwera tsono kuli bwanji wa munthu otani pachakolekalo mafika panopa mafuta achakwera asemba chora iwo leo chakwera ndithu tinokhala nawo ndipo tinolandira koma zavuta tidaonetsetsa kuti bodzi onthuwa mwinosintha koma bodzi yafika apa mpakupha yapapatu ndiye mpakupha iwowo anthu oluripha chafuka nkhani afereleza munthu moyo ndi chakudya. Kodi munthu ukhala wopanda chakudya munthu uphuka moyo? Pamenepa ndipo omwe
kuti ziko bwana ziko bwana ziko bwana. There is no reason for chwani ndama zanu. So go until we go to the voting polling station there. Asa kunamizani kukupasani ka 50 kwacha and so forth here. Koma kupasani 50 kwacha tengani. Ndani angakane namba. Paibe. Ngakhe anandipasani 50 nditenganso. Koma sinabodela ayi. Sinabodela. De tengani. Kamati 50,000. Ka 1,000 tengani nditu. Tengani. Kabatu ndama zantu. Siza otu. Zanto ndimisonkhani imeneyo. So palibe voting. Mzakuti ziko bwana ziko bwana. There is no reason for chwani ndama zantu. Pamene mwaonera video iyi mpaka kumapeto, chomwe ndingakupempheni ipange ni share, like. Alendo nonse omwe simunapange subscribe, chonde chitani subscribe kuti ma video athu azikupezani mosavuta. Pano pa Lahiri KTV timabweresa nkhani zofuna kumasula ndi kuphunzitsa Malawi kuti muzindikire.